тұрақты жұмыс керек. Мен сол себепті жұмысымды аударғым келеді. Үйде екі балам бар. Жұмыс жасамай, екі балам бар. Мен сол үшін өзім қамтамасыз етіп жүрген себебім, маған тұрақты жұмыс тауып беруін сұрап, әкімшілікке жұмыссыздыққа тіркеліп жүрдім. Өзен университетке келдім, келгенде өзім үшін келдім. 100 мың теңгені ешкім бермейді. Бір жағынан тұрақты жұмыс. Айту еттен бірдеме, өзіме бірдеме жағдай болып қалған жағдайда жауап беретін мекеме осы мекеме болады. Мүмкін, ол да мүмкін, бәрі де мүмкін. Иншалла Құдай қаласа көреміз. Бұйырғаны.